déjame explicarte algo. Más rápido, por favor, hasta que la melodía se descontrole. Miren, llegaron los callados. ¿Quiénes son esos? Los que están al frente tuyo y trajeron el helado. Ah, sí. Y como dice, ellos son los que bailan, son los que festejan. Literalmente llegaron por la puerta y ya dicen que se armó la fiesta. Ellos son los que bailan, son los que festejan. Literalmente entraron por la puerta y dijeron que se armó la fiesta.